alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík Februari 2025, cúkkurbaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkoloré. Terrorist Mog bagir AA r Adom Códori Rohingya ókkol loiyóre. Itali sorkaror modot Rohingya refugee re. Myanmar junta sorkaror hawai jaházor bom hamla, Pokto townor luksán. Netherlandor ambassadoror sofor Rohingya refugee campot. Myanmar junta sorkaror kucíc ziyólottú ede ede Rohingya ókkoloré endilla human shield hísafe estemal goríbo. Terrorist Mog bagi AA Busidongot asé dé kessú Rohingya ókkoloré farattú nelai de félaiyóre ítararé Bangladecót fargerai diyum buli hoiyóre ekzonottún tiañ 15 lak tiañr dóre loiyóre Busidongottún Mondu Cólagat farar mazé aníyore eriyóre íntun abar bekanuni bafe terrorist Mog bagi Adom Códori goróya Mog ókkole Rohingya ókkolottún 15 lak tiañr dóre loiyóre Bangladecót fargerai dedde ennan terrorist Mog bagir AA e Arkan estetot asé dé kessú Rohingya ókkoloré Arkan estetottún nelai félaibolla ar Arkan estetor mazé Rohingya hodé nin no táke fán cúde Mog terrorist AA tákibolla kucíc gorér buli hoiyóre hoiyé. Itali sorkaror vice minister Bangladecót sofor goijjé dé íbar mazé Bangladecót asé dé 1 millionor uore Rohingya refugee campor mazé sofor goijjé dé íbar mazé Itali sorkaror torfottún e Bangladecót asé dé Rohingya refugee lai 3 million modot goríyore giyé, héndilla 2 million óilde WFP e hána de dé íinor lai estemal goríbolla ar 1 million óilde UNHCR e estemal goríbolla héndilla ókkol bani dibo, hospital ókkol ar kemp táke fán kam goríbolla yó UNHCR e estemal goríbo buliyóre hoiyé. Héndilla muckilor cómot mazé Rohingya ókkoloré Itali sorkaror torfottún modot goríyore giyé dé yíanor mazé WFP ar UNHCR ar Rohingyar murubbir torfottún becá becí cúkuriya zanaiyé. Myanmar junta sorkare Pokto townor mazé hawai jaházor bom hamla gorónor zoriya 10 zon behusuri manúic becá becí duk faiyé buliyóre hoiyé. Ítara óilde Ma Khin, Tazi Mo, ítara óilde Bordilottún, Sinta Mo, U Ten Chin, U Cho Zeya, Doye Tenu, ítara óilde Sinta Mountain Village-ottún, ar tin zon Musolman. Sinta Mo farat mazé junta sorkare hawai jaházor hamla gorónor zoriya becá becí zohóm faiyé buliyóre hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkare behusuri pablik ókkolor uore hawai jaházor loiyóre bom hamla gorónor zoriya pablik ókkol becá becí duk far ar pablik ókkolor gór ar tarár malamal ókkol becá becí luksán ói zargói buliyóre hoiyé. Netherlandor ambassador Andrew Kirsten Rohingya refugee campor mazé sofor goijjé dé íbar mazé Netherlandor sorkaror torfottún Rohingya refugee lla Dutch Foundation buli hoiyóre modot goríyore zadde íbar hálotoré saibólla visit goijjé dé íbar mazé aró IOM-or Rohingya refugee lla ham goríyore zadde héndilla Rohingya fuaindóre sóola, héndilla kemore saf sutura raká ar gór ókkol baniyóre diya, hospital ókkolore solai nizade héndilla IOM-or torfottún project ókkol asé dé íinoré Netherlandor ambassadoror torfottún saiyé. Héndilla aró IOM e Rohingya Cultural Memory Center ainné dé yíanor mazé visit goijjé buliyóre yó hoiyé. Myanmar junta sorkar 936 zon Rohingyare Insein ziyal hánat donor fore zar zar góror mazé taré foóñsai no diyóre beggún sáitwe nenne buliyóre hoiyé. Héndilla Bormar báfa sinta goré ókkol de e military ainné dé Rohingya ókkolore endilla human shield hísafe lorair muúntu diyóre estemal goríbo buliyóre hoór. Héndilla aró sáitor máze 100or uore Rohingya ókkol military training ókkol diyóre e lorair muúntu estemal goríbolla training ókkol diyóre zar buliyóre hoiyé. Héndilla Myanmar junta sorkare Rohingya ókkolore bála zuri dóri nizaiyóre héndilla kissú ziyólottún aníyóre lorair muúntu diyóre estemal gorédde en husúri Rohingya ókkolor uore genocide or uore zulum ókkol gorér buliyóre hoiyé. Héndilla aró sáitwe IDP kempot asé Rohingya ókkol e terrorist Mog bagi e loiyóre Myanmar junta sorkar loiyóre lorai goríyóre onor zoriya tará honó lorasora gorí nofaronor zoriya, haz hormo gorí nofaronor zoriya tará beca beci duk far buliyóre hoiyé. Héndilla honó NGO torfóttun ó goríyóre nozadde yíanolla e IDP kempot asé dé Rohingya ókkol beca beci duk tokolifot asé buli hoiyóre yó hoiyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.